Yn y fideo hwn, byddwn yn egluro'r hysbysiad terfynu caffaeliad I chi, gan oed rhywfaint o gefndir ynglyn â phryd a sut y dylid defnyddio'r hysbysiad, a pha wybodaeth sydd angen eich ymwys wrth gyhoeddi un. Mae'r hysbysiad hwn yn ofynol o dam amgylchiadau lle mae awdurdod contractio wedi penderfynu peidio a bwrw ymlaen â chaffaeliad, ac mae'n hysbysu'r farchnad na fydd y caffaeliad yn mynd yn ei flaen. Rhaid cyhoeddi hysbysiadau terfynu caffaeliad ar gyfer pob caffaeliad pan fydd hysbysiad tendro neu hysbysiad trilwywder eisoes wedi ei gyhoeddi. Mae rhaid i'r awdurdod contractio gyhoeddi'r hysbysiadau hyn cyn gynted â phosib ar ôl penderfynu peidio a bwrw ymlaen â chaffaeliad er mwyn hysbysu'r farchnad. Mae hwn yn gysyniad newydd mewn rheoliadau caffael, y bwriedir iddo ddarparu gwybodaeth ychwanegol I gyflenwyr, ac mae'n ei gwneud yn ofynol I awdurdodau contractio hysbysu cyflenwyr bod eu bwriadau wedi newid. Bydd hyn yn galluogi cyflenwyr I reoli eu hadnoddau yn well, rhoi mwy o sicrwydd i'r farchnad a lleihau costau cais I gyflenwyr mewn sefyllfaoedd lle gallant fod wedi neillio adnoddau I ymateb I dendr na fydd yn mynd yn ei flaen. O dan y rheoliadau newydd, bob tro y caiff hysbysiad tendro neu hysbysiad trilwywder ei greu, mae'n creu cofnod cyhoeddus yn nata unrhyw gontract sy'n deillio o hynny. Felly, byddai methu a chwblhau hysbysiad terfynu caffaeliad yn arwain at gofnod data anghyflawn parhaol ar gyfaril y caffaeliad ac yn oes syniad anghywir o nifer y caffaeliadau byw sy'n ymwneud ag awdurdod contractio. Mae'r hysbysiad hwn yn gymwys I bob caffaeliad heblaw'r rhai a gychwynir gan gyfleustodau preifat. Mae rhaid cynnwys y wybodaeth ganlynol wrth gyhoeddi hysbysiad terfynu caffaeliad. Noder, y dylai awdurdodau gyfeirio'n uniongyrchol at y rheoliadau a'r canllawiau cysylltiedig am fod y wybodaeth hon ond yn cael ei darparu fel canllaw cyffredinol ar ofynion yr hysbysiad. Y wybodaeth arfynol yw Gwybodaeth am yr awdurdod contractio Teitl a caffaeliad Y cod adnabod unigryw sy'n ymwneud â'r caffaeliad Datganiad I dweud bod yr awdurdod contractio wedi penderfynu peidio a dyfarnu'r contract Y dyddiad y penderfynwyd peidio a dyfarnu'r contract Ac unrhyw gwybodaeth arall sy'n ymwneud â'r un caffaeliad mewn hysbysiad terfynu caffaeliad Diolch yn fawr iawn I chi am wrando.